Jay pangukuman at ang tuot panagsenay kadagiti managpaso at sangit nagapo tadi mula imbaga ni Jesus. Sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managpaso kapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangin salakan sabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus uriwan tayo kadagiti tao ni Jesus imangis salakan sadyay di ako nakengkang adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya sabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya sabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus. Kapsat ko iti biyag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impas net mumaten ti trabaho sak paminsan na umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamang ibingay ti ayat iti apo binay ang nga naglabas iti tiyempo ti talentong
serbi iti Apo. Ang sublika ni Jesus ay ayatan na ka. Tarikakay na mabiyag mo maisimpan. Isublim dahil mo aayat mo. Rumekta ka nagserbi iti Apo. Rumekta ka nagserbi iti Apo. Kaya't mga maamwan, hipan panakal ko. Kaya't mga makita, dagiti ipagpatay ko. Iyang ka ang istorya, kapunay kantaan. Manugot ko ken kapsat ko ken ari. Jesus ay ayate, Jesus ay ayate. Iyayam ken kuana dumagdagde. Lugamagen daytoy kisumbat ko. Jesus ay ayate nakme. Irajay na panungpalan, tumalpas di panadlan. Rupa ni Jesus makita, sana naagbaba. Alam siguro natin na, Japay makadiskurso. Adamay sa abana na upulitekto. Jesus ay ayate, Jesus ay ayate. Iyayat ko ken kuana dumagdagde. Lugamagen daytoy kisumbat ko. Jesus ay ayate nakme. Jesus ay ayate, Jesus ay ayate. Jesus ay yamanak manubot kararwan. Dayjay na daw ulitek tuken ka. Jesus ay ayate nakme. Jesus ay ayate nakme. At dati naamwak ito'y Biblia, dalam tibiyat panakaisalakan. Isut nang iturong di masakbayan. Isuti hintay pagkamangan.
kalakasan, no maminsan ket kadismayan, isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya, agtuloy kalata, takas ta nga talagang tibiyag dito'y daga, at talagta umay nga pagkamaliam, ngem saan nga isuti kaupayan. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunod hamlata, at magtulong ken ka, ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka. Problema nga saan mo akaya, di ka maupay no awan ken ka, di makikita nga adda ti datuma, agtalag ka kuma iti kapaalam nga inted niya po Diyos kaniyam. Naduma-duma ti panubok nga dumten, gem aganos ka nga awan ti sidirem, di mo panunutan nga si kalaan, ti agrigrigat iti nadagsen. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunod temlata, at magtulong ken ka, ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka. Problema nga saan mo akaya, problema nga saan mo akaya.